Assalamualaikum. Belajar bahasa Inggris, kalimat singkat English, Sundanese language, bahasa Indonesia. Three in one, English, Sunda, Indonesia in a video. Selamat menyaksikan. Just for you, kermaneh doang, hanya untuk kamu. Don't give up, ulah nyerah, jangan menyerah. Don't forget, ulah poho, jangan lupa. Just do it, lakonan wae, lakukan saja. Thank you so much, nuhun pisan, terima kasih banyak. You're welcome, sami-sami, sama-sama. Excuse me, punten, permisi. Yes please, nya mangga, ya silahkan. I love you, orang bogoh kamane, aku cinta kamu. I miss you, orang sono kamane, aku rindu kamu. Extraordinary, luar biasa, luar biasa. Don't worry, ulah khawatir, jangan khawatir. Beautiful girl, awewe gelis, perempuan cantik. Beautiful country, negara indah, negara yang indah. The best of me, panghadenati urang, terbaik dari saya. Dream come true, impian menjadi kenyataan, mimpi yang terwujud atau menjadi nyata. Have a nice dream, moga mimpi alus, semoga mimpi indah. This way, liwat dia, lewat sini. Strong girl, awewe kuat, perempuan tangguh. Happiness, kebahagiaan, kebahagiaan. Never mind, teu naon, tidak apa-apa. No problem, teu masalah, tidak masalah. Have a seat, please. Mangga calik, silahkan duduk. Thanks for watching. Thanks for subscribe, like and comment. Assalamualaikum.